Arion et Delphinus. Cum Arion, nobilissimus sui temporis fidicen, ex Italia in Graecam navigaret magnasque divitas secum haberet, nautae parpres, qui homini divitim videbant, eum necare constituerunt. Ille vero consilio eorum cognito pecuniam ceteraque sua nautis dedit, hoc solum orans ut sibi ipsi parcerent. Ecce omnia quae possideo iam vestra sunt, divitias meas habete, parcite vitae, permittite mihi in patriam reverti, hoc solum precor. Nautae precibus eius ita permoti sunt, ut manus quidem ab eo abstinerent, sed tamen imperaverunt ut statim in mare desiliret. Ibi homo territus, cum iam vitam desperaret, id unum oravit ut sibi liceret vestem ornatam induere et fides capere et ante mortem carmen canere. Id nautae, studiosi cantum eius audiendi, ei permiserunt. Ille igitur, pulchre vestitus et ornatus, incelsa pupi stans carmen clara voce ad fides cecidit. Ut Orpheus cantu suo feras ad se alliciebat, ita tunc Arion canendo pisces allexet ad navem. Saltando, totum diem saltando, amphoras exagitando, plena soda et vermu. Postremo autem cum fidibus ornamentisque sicut testabat canebatque in mare desiluit. Tum vero nova et mira res accidit. Delphinus, cantu allectus, repente hominem natantem subit eumque in dorso suo sedentem vexit et in nitore Graeciae salvum exposuit. Inde Arion protinus Corinthum petivit, ubi regem Periandrum, amicum suum, adit eique rem sicut acciderat narravit. Rex haec parum credidit, et Arionem quasi virum fallacem custodiri iussit. Sed postquam nautae Corinthum venerunt, rex eos interrogavit. Scisne ubi sit Arion, et quid faciat? Responderunt: Homo, cum inde abiret, in terra Italia fuit, isque illic bene vivebat. Aures animosque hominum cantu suo delectabat, atque magnum lucrum faciebat. Cum haec falsa narrarent, Arion repente cum fidibus ornamentisque, cum quibus se in mare iecerat, apparuit. Nautae stupentes, cum eum quem mersum esse putabant, ita vivum apparere viderent, protinus maleficium suum confessi sunt. Valde me delectat fabula de felici salute Arionis, nam sicut ille mirum in modum servatus est, cum iam de salute desperaret, ita homines non umquam contra spem e maximis periculis eripiuntur. Ac fabula monemur, ut semper bono anime simus neve umquam de salute desperemus. Dum anima est, spes est.